Мускавра йӑлана кӗнӗ Протэкспо пӗтӗм тӗнчери курав ӗҫлет. Унта Чӑваш Республикинчи предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Протэкспо форум 28-мӗш хут иртет. Тӗрлӗ ҫӗршывра кӑларакан апат-ҫимӗҫпе паллашма пулать кунта. Ҫавӑн пекех курава хутшӑнакансем валли конференцисемпе ҫавра сӗтелсем те иртеҫҫӗ. Унта отрасльти ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлме пулать. Чӑваш Ен делегацине ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пырать. Куравра инвесторсемпе тӗл пулса республикӑри хӑмла ҫӗрулми туса илес проектсен аталанӑвне тишкерме палӑртнӑ. Продэкспо форумра яланхиллех чи лайӑх ҫимӗҫе палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурсра Чӑваш Енри предприятисен продукцине кашни ҫулах пысӑк хак параҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем ҫитӗнӳ тӑвасса шанаҫҫӗ. Икӗпине ҫиччӗре яхӑн тӗрлӗ предприяти и ҫитмӗл ытла ҫӗршывран килсе ҫитнӗ тӗрлӗ делегацисем пӑхакан шутне выставкӑра хутшӑнакансем шутне илес пулсан 110 ҫӗршывран килнӗ. Ҫавӑнпа как раз шӑпах ӗнтӗ ҫак площадкӑра эпир экспорт пирки калаҫатпӑр пулсан хамӑрӑн чӑваш продукцине ют ҫӗршывсене сутасси пирки калаҫатпӑр пулсан шӑпах ҫак форумра ытти ҫӗршыв представителӗсемпе тӗл пулса хамӑрӑн продукцине кӑтартса соглашенисем туса малалла сутма пулать продукцине. Ҫавӑнпа ыттисене ыйтса каласшӑн ҫакӑн пек форумсенче, пысӑк форумсенче хутшӑнмалла, продукцине кӑтартмалла. Но хамӑр килте кӑтартмасӑр ларнипе кӑна, паллах, продукцине сутма ҫук. Халь вӑхӑчӗ урӑхларах.